Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na yom, hnub no ces poj niam ho los tau me ab thiab ces tsis khoom los ua video ua si rau saum TikTok ntawd na. Hnub no ces poj niam los tau me nyuam ces hmo no ces lub kaij npau thawj peb lub teev ces xyov kiag los mus ntes qaib. Tsis no ces kuv mus ntes cov qaib ib yam li no ces ntes cov tsis tau siv ua ntej tso, ib yam li no ces muaj ib cov ces kuv muab siv tas lawm. Ntes cov tsis tau siv coj los tua ua ntej tas, cov siv mam li tseg lawv qab na yom. Tam sim no ces tus no ces yog tus ib yam li kuj siv thiab ib yam li nws ho pw tsis zoo, yog ib yam li nws ntshe ib yam li muab noob qaus, cov noob qes na ib yam li muab tsis tas ces nws ho pw tsis zoo nkauj thiab. Cov qaib no ces ib yam li puav leej yog qaib yuav los xwb na yom, wb ces ib yam li wb ces twb tsis muaj qaib, cov qaib no ces puav leej yog qaib yuav los xwb na. Tam sim no ces twb tua tau los tua tau ces muab kiag los dob tag thiab los coj los ua rau poj niam noj na. Tam sim no ces yog sawv ntxov kuv muab dob, tam sim no ces tseem yog kuv tus me tub Kuab ntag. Ib yam li nws twb tsis paub Kuab thiab ces kuv yuav nws muab lub xov tooj tuav ncaj ncaj rau ntawm kuv ob txhais tes, muab tus txiv hluas qaib no dob tib tawv tawv li no tas thiab ces los coj los mus hau rau poj niam noj kiag xwb na yom. Ib zaug no ces twb hau lub siav na, ntawm no ces kuv tus me ab ntxhais na, tsis xav ntshai npau suav toog ces zaum no ces tau kiag tus me ab ntxhais los nej zoo siab tag li. Niaj hnub no los kuv tsis zoo siab tsis muaj dab tsi yuav pauv tau tias tsis zoo siab na yom. Tam sim no ces poj niam kuj noj mov thiab, poj niam noj mov tas thiab ces kuv los ntsib nej li no xwb os.